Ang mega bekhaya ko bekhaya. Sekarang itu mana an? Anda sekarang itu Hingke am kanggo satpola meka puljake sabo hino. Tamo nengba meka pulma pulmangda mente longi thangka hino. Mekara kikro haike meka khaise te siaro meka khlaisen saitong ho. Ehe tiriparawo onek time ni borong tongo tabuk hingke satung bai kok sane borok sunu je nukjak tongo siwo o mokol koleng tongo bai duniyao te tamaro nungo tongo sido tai si mini himarong naine ba chwa kefe ro hai kolik bolik siku o bo hai photo post tongo nugui norok hingke te mungsa wanchukui tongbai khenna khanadi norok ang tabu clear ke sawir nai bongni mo 2023 ni new photo post pu so hello dolok bahai tongbai khakle norok kahama tongbai hani nai sengtini salanyai satung bai kok sane rong ni kong no tiyei hingke asuk simiya 2023 ni new photo post phaimar no bo norok kahap ka sai khenari nai hingke o new photo post bo bahai ke phakya norok saimana musukang kai video na pachuk rana di kok no bi salaliya dini video no sar khalaisi nai Tiriparawo onek time ni cover tongo lama lama gurna cover botongo bunyo bunyo rang chane ba cover botongo bolong bolong thunai cover botongo hengke asuk paya ko tabo hengke satung bai kok sanai cover che nukjagui phasiu e kon nai jinarok o satung bai kok sanai cover no bini aje himani ya per dong nugui to boto ekdom nisa khlaija khaingui tongo satung bai kok sanai borok singke ba norok boabo boba hai borok wanchugu naisiri dolo oi beri kaham nang satung bai kok samar logi tabuk nok asuk tei rang bai ji manai ani kok kaham ka khanadi dolok video ni besango thanani sika ang norok no game ni tiye kaisa share khainai tei norok salbrum no noko asugui nai o game no thungui ra 2000 slap no rang kabang ajugui mano o apps ni mung kha rami oil neng id kholo ken kai no 40 rupees bo mani paine bonus aboni yagolo singkhainai 100 rupees recharge aboni yagolo ang tang norok no oro game thungui phunung nai aha pula pula thungro ba ringya khota ani 10 rupees loss thangka doko kore te osa thungna laifine phajiseng tabuk hingke 30 rupees kai bogoi thanglasinai o jagao kabangma investment rok bo phai tongo yes tabuk si paisio hingke norok nugui mankhana dolok ang jitikha hingke ang tabo hanya hai invest khai naifinai aha hanya hai te osa loss thangja ukha pada panyo hne thungmani doko kore hanya sungte osa thungui nalewonai 3x bet practitioner trick no use khlainai yes nga hanya hai norok nugui mankhana ang teisa paija ukha hingke dolok norok nukhana ang tini busurang kabangma jitikha hingke ango anirang no withdraw khaiba paikha norok nugui mankhana dolok norok hingke sabromo nok asuk tirang aijana musungkangke comment pin khajakte description no bo link rijak download khaiye thangui thungdi obo hai photo post rong nugui norok hingke te mungsa se wanchugui tongba khenna ta wana de norok nang tini clear ka sakhenari nai borok tamni bagui yak obo hai ang norok tabuk sanai borok ko tham bano khangrai khorong thangpuru khangrai raja bai yako khangrai khepjagui borok yasi koi thamai kapu aboni bagui se bong yasi obo hai ingu norok ke bong yasi nugui te mungsa mani rok bujiui tongba khenna bode khangrai koroja bai khepjagui yasi ba obo hai thangba kya bongni okong khanaoi ang belai no wanaka wanamang tinbar toilet thangui ma phakya ang mega bekhaya ko bekhaya. hingke nino makhang oke makra khero hage khaijak tamasa bo bosta hisa meka phulei wachi sirkhe wachirei terna phage bakhana khalei meka khaya tongkho Sekarang itu mana an? ehe nengka borna se soito sekal hino buke ate kokrong no ke bose sarigya nengke abono se tongthojagui sawi tongo tamo nungle gulumanda tamo angno le kono phana chongmaya jeka kaham ka nasing nayu sudolok tini bagi video asing no o video no chajagi tongkhe o video no lagiri de mo video just no entertainment khai bagi sanamjago engkai channel ka talange video no nachong hangke channel subscribe khaina de kenara bidatin ka tal video no tim malai pina ingi jotono kaham kering tongba je tiprasa ayuglok thu